Nan dam ṭha hna maw? May ni 19 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Kei zong Pathian thawng ka dam i nannih zong Pathian thawng nan dam cio lai tiah ka ruah. Pathian thawng ka dam i nan sinah ka lang kho ṭhan. Atu lio thawng ka chimmi cu a ka dodal tuk a ka dodaltu tete nan tam ngai. Asinain thil dik a si ko caah poi lo, an lungfim ve te ko lai ka ti i thawngpang dik le thil sining fiang te ka chim chinchin. Cheukhat nih na chimmi a dik lo a hmaan lo nang ka ti. CB kong si ah, AA kong si ah. A dik lonak le ka palnak cu rak ka lang ra chim tuah u law rem awk ṭhanmi cu kaa rem tu lai ca ka ti ah le ka palnak nan langhter kho fawn lo. Zeitindah ka um lai timi kaa fiang ti lo. Aruang cu CCNC ah, ANC ah, CBNC ah, ZRNC ah Chinram ah thil dik lo a tuahmi le thil ṭhalo a tuahmi cu mipi nih nan theih a hau i nan hngalh a hau caah mipi sinah ka langhter tawnmi a si. CB ṭan um lo i CC ṭan um lo i ZRA le AA zong ṭan um lo. Misual le damiah pawl kha Chinram ah an sining Chin mipi nih kan theih a hau. Myo Hlan zong Chinram ah misual a si, damiah a si kan ti caah kan domi si caah Myo Hlan lawng si lo i Chin hriamtlai phu chungah siseh, cu a ram si lomi Chinram ah duhpoh a ummi pawl nih thil ṭhalo an tuahmi langhter le phuan kha cu a herhmi si caah khan mipi zong nih a ngeizia tu rak kan thiam piak timi kha van nawl chih ka duh hna i thil a dik ko mi hna dik lo ti lengmang zong hi puitling rian a si lo i mifim rian zong a si lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Ok, tuzing kan ruah dingmi hi a poi ngaingai mi thawngpang a chuak i zahan zan ah mah hin keimah nih ka hlat ṭha tein ka hlat hnu ah amah he zong kan i chawn. Cun amah nih an ka chawn hmasa mi si i ṭha tein ka chawn hnu thil sining an ka chim an ka chim tikah ka ngaih tikah a poi ngai mah cu si timi mah thawngpang thei cu ka ti. Zei thawngpang dah si ahcun a si ti ahcun pakhatnak ah May ni 18 May ni 18 zan zahan zan Kawlram nazi pakua ah CDF Hualngoram Post kei ah CNDF hna nih an va kal hnawh hna i CNDF cu atu Chin Brotherhood chung AA he rianṭuanṭi CNO, CNDF khi an si mu. Kei nih hi zei bantuk hriamtlai phu dah an si timi a fiang te kaa thei lo. Cheukhat nih cun zahau lei an si tiin khan an ka chim i kei nih cu CNDF hi Chin National Organization Defense Force ti cun a ti ko nain khan a min a chungah ummi khi zei hriamtlai phu dah an si tahchunhnak ah Falam maw an si, Hualngo maw an si, Zangian na tel maw, Ngawn han na tel maw timi ka thei lo. Mipi nih an ka mipi nih an chim dan ning le cheukhat nih an chim an chim dan ning cun zahau hriamtlai phu an si tiin kha an chim ning si. Ken cu mah kong hi pitlang fiang te ka thei lo. Thil a can ning kha kan van fiang te la. CND, CNDF pawl nih Hualngo ram i keih a hngakmi sac ralhrang he an kahnak ah ke a rawk cangmi tenglak an thong i an vuak timi ka thong ka theih. Thil sining zeitindah caan ti le thil sining zeitindah a si timi ka dang le ka van langhter te lai. Cun a pahnihnak ah India ralkap nih Tamu pengkomh mipi ralkap an kah hna i minung pahra an nunnak a liam timi thawng kan theih. India ralkap nih Min Aung Hlaing an bawmh cang tinak si cu. Cun a pathumnak ah CDF Hakha nih sac pakhat an tlaih. A dang sac pahnih le palek pakhat zong hriamnam he CDF Hakha sinah an ap timi thawngpang kan theih. Thil sining kan langhter lai. Cu thotho i a palinak ah CDF Hakha sinah Kevazuan sakhan i a ummi sac pakhat hriamnam he ai fawn timi thawng kan theih hoi. Thawngpang ṭha kan theih. A tanglei ka van langhter ti lai cun a panganak ah CDF Mara sinah CDM tuah in hriam a tlaimi Salai Win Win Caw Caw nih ram le miphun caah a nunnak a pek timi ka thawng kan theih. Cun mah kha ka van fianter te lai. A paruknak ah TNLA le MNDAA ralkap karlak ah hmunram kong buainak a chuak ṭhan timi kan theih. MNDAA le TNLA, TNL, TNLA cu Chin Brotherhood he atu phu khat an si. AA pawl he mu alliance an si hna i atu ah cu a hlan ah cu Three Brother an ti an ti atu ah cu Four Brother ti khawh si cang ruang cu TNLA le MNDA le AA le Chin Brotherhood atu CNDF phoi pawl hin cu pakhat an si timi ka thawng kan theih i an i pehtlai dih. I anmah le anmah karlak ah ram kong an buai. Hohmanh an buaiter hna lo anmah le anmah. Rakhan AA nih Chinram ah ram kong a buai. Le an nau le pawl nih Chinram ah ram kong an buai. Atu ah MNDA le TNLA ram kong an buai ve hoi. Tlangcung hriamtlai chungah ram kong a buaimi cu AA ti phoi pawl he an si. Four brother pawl hi ramkomh buaimi an si. Thil sining a tanglei kan van zoh tuah te hna lai ti. Ok, thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin Laiholh tein thawng kan chimmi theihping nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe re tuah ve law subscribe nan tuah ahcun nanmah nih thawng kawl hau ti lo nan phone ah notification a lut lai i direct in thawng nan theih khawh colh lai timi kha chim ka van duhmi a si. Nifatin Laiholh tein thawngpang theih duh peng ve mi na si ahcun kan YouTube channel hi subscribe re tuah ve ko timi kha van chim chih ka duh. Okay, sia cu pakhatnak ka lut hna lai i mah ka chim tikah hin CDF Hualngoram ṭan hlei um lo i CNDF huat hlei um lo, CNDF ṭan hlei um lo. Thil sining amah lei nih thawng ka pek ning tein ka van langhter lai. May ni 18 zan Suimilam Kawlram suimilam nazi 9 hrawngah Hualngoram kaih Hualngoram kei Rikhuadar lei ah atu AA he ṭangṭi phu Chin Brotherhood chungtel CNDF nih buainak an siam timi kha thawng kan theih i zeitindah thil a sining si timi kha a reng ka van rel lai maw? CNO CNDF nih Falam an lakmi lawmnak puai ah puai cu Rikhuadar le Zarthlir ah kan tuah lai tiah an i timh. CNDF an ralkap bawi bik bawi bik an ti maw hrampi le an bawi bik hrampi le CDF Hualngoram ralbawi an i chawnh. CDF Hualngoram nih cun rak ra ko u mah belte zu cawk an kal lai tinak si cu mah belte ralkap tampi le hriamnam tampi he luh bel nga lo tiah tiah a ti hna. Mah tikah CNDF GS hrampi nih ralkap tampi le hriamnam hriamnam tling he tiah a ra luhpi hna tikah CDF Hualngoram Kawtsai Kawtsai keih ah buainak an thawk colh tiah CDF Hualngoram kebei kebeimi keih hngak tluang ah cu CNDF an ralbawi bik hrampi nih tenglak a thongh caah buainak a chuaknak si tiah kan theih. Hika zawn tang ka van pe hlan ah buainak buainak siam cemtu hi amah CNDF i an GS an GSP si. An GS nih zei thil dah tuah? Hualngo ram i a kebeimi kei an songtermi kebei ke a beimi a ke ṭha ti lomi tenglak a thongh ti thawng kan theih. Zeiruang dah Hualngo ram i a kebeimi tlung ah hin a thongh timi cu a tanglei kan van langhter lai i cun tlung ah hin zei bantuk minung dah si ti ahcun operation kat Myo Hlan ralkap he an kah lio ah a ke an hliam i a ke a bul a ke a rawkmi si. A ke ṭha ti lomi si. I ral ka do kho ti lo cu ta ti i keih song an son ke keih an hngahtermi si. Amah Hualngoram keih an hngahtermi si. Kawtsaih keih an hngahter. An hngahter i ralkap a si bantuk i a rian ning te rian a ṭuan. A tanglei thil sining ka vun langhter chih lai. Cun CNO palek nu hna nih nanmah CNO timi cu Chin Nation Organization an si i CNDF khi an si mu. CNO palek cun CNO palek nu hna nih nanmah CDF Hualngoram meimei ti hna an ti hna i an ti hna i an holka chia ngai tiah pawngkam sining kan theih. Nanmah CNDF nanmah Hualngoram meimei cu zeidah nan rel timi bia kha CNO CNDF lei nu pawl nih an chim. CNDF an ralbawi hrampi nih tulawng buainak a chuahpi si lo. A chuah a chuahpimi si lo. A hlan lio zongah Hualngoram ah buainak a rak chuahpi bal. Kuatthliarh khua ah kan ralkap hna kal kan duh tiah CDF Hualngoram sinah an ra hal hna i Ṭio ah a ra lutpi ziar hna caah buainak a ra chuak bal tiah pawngkam sinin kan theih chap. CNO upa hna nih an chim peng an chim pengmi cu mah ram te ah um cio pin mi mah ram Mah ram cio ah a um ciomi penguk mi ram ah hnahnok lo um ahcun khal le khal karlak ah buainak um kho lo ti kha an biatlerh an si. Mah lam ah i do ṭhan lo nan ti le nanmah nih buainak nan siam timi kha kalay thonglatu hna nih an chim ning si. I a buainak pakhat cu ralkap le ralkap hna buainak um sehlaw theithiam awk khi a si. Nain a ke a beimi, a dam ti lomi, sac ralhrang i do ruangah a dam ti lomi, thil dang ka tuah kho ti lo, ram le ram le miphun ca tiin a si kho tawk te ai zuammi, kei a hngakmi ka bei tlung ah an CS, CNDF, CNO, CNDF an GS bak nih tenglak a thong an ti. Ruat ah cu lungfak ngaingai. Mah kong he pehtlai in CNDF lei nih cathanh zeihmanh an chuah ve lo i Hualngo ram lei zong nih cathanh an chuah lo nain biaka tu in an holh. Mah kong he pehtlai in zei thil dah cang te lai timi kan thei lo. Mah kong he bia ka theimi ahcun mah kong he pehtlai in Hualngo ram lei zong nih CNO, CNDF zahau hriamtlai phu he kan nih kan lak remdaihnak cu a fawi ti lai lo timi kha bia a chuak ve cang. A ruang cu voi kha lawng si ti lo. Kan ming a nai ah nizan tini ah Chinnet ah Salai Thamin Htun CNO CNDF le spokesperson nih CNO CNDF nih buainak kan siam bal lo an ti nain nizan Liana kei ah CNO CNDF ralkap hna nih mipi civil minung luter duh loin khuasi lakah Zankhuate an riahter hna. CNO CNDF Salai Thamin Htun nih a chim live chung i bia a chim a zan bak ah thil a cang. Cun nizan ah chim le nizan tini ah chim le zahan zan ah CNO CNDF nih buainak an ser ṭhan mi cu lungthin a nuam lo ngaingai. Tahchun ah an pu le hna nih kha mah bantuk kha online chungah buainak kan ser bal lo, mi he kan i si bal lo. Buainak kan duh lo, kanmah uknak ram cio um hna usih. An ti ti hna hlah sehlaw mah tu buainak chuak seh mipi an an dai ko hna. Asinain an an pu le an hruaitu hna nih online chungah le fel ngai in bia an chim an chim ṭung. Asinain a tak ah an tuahsermi a dikmi thil pakhat hmanh a um lo ti mipi nih an mawhchiat ngai hna tu hi. Mah kong he pehtlai in zei bantuk thil a cang te lai timi cu ka thei lo. Nan nan chim nan theih bantuk in kha ZRA le Chinland cozah karlak ah kahdohnak a rak um tawn. Atu zong a dai hlei lo. An kap tikah Falam media cheukhat le Falam CNO CNDF hruaitu cheukhat nih mah unau le mah unau i vuak le thisen i chuah le i rem lo cu a ṭha lo tiin khan online chungah online kip ah an rak aupi an ti nan theih. An rak aupi i asinain a tak ah an chim bantuk anmah nih zeihmanh an tuah lo. Buainak an ser timi ka chim thei ka van duh mipi sinah chim ka van duh i atu tan thil a cangmi kong hi pehtlai Hualngo ram mipi zong an ngaihchia ngaingai i an lung a rawk ngaingai. Kan unau le kan thisen a simi nih nai ah Nguan CDF pawl an dawi hna. An citi le an eidin tirawl vialte an firpiak dih hna. I an cycle te an firpiak hna. Atu ah Hualngoram CDF an duh pawl kan tuah ṭhanmi cu kan lung a fak ngai timi kha an chimchimmi si. Mah kong he pehtlai in amah Falam le Falam peng Falam le Falam peng a si ko caah zeitindah an an buainak han phisin te lai i zeitindah kar a hlan te lai timi cu ahohmanh nih chim awk a ṭha rih lo. An an buainak hi a sang chinchin lai maw a dai lah timi cu ka thei lo. Mah tu thil tete hi a tam pah cang caah Hualngo lei zong hi i sum kho ti loin pa deuh kan si lungfim deuh kan si timi lungthin ngeih khawh ti lo a fawi te. Atu tiang ahcun ka theihnak cu Hualngo ram nih puite phoih an si caw Hualngo ram CDF cu puitling le lungfim lawngte kan si i CNDF cu an duh le te kha um ko hna seh buai ko hna seh kan ti peng asinain atu cu a sining kan zoh tikah a kan nek. Upa lungfim thinlung pu kan put put lo hi a fawi te cang. An tuah bantuk thil hin kan tuah kho ve mi si cang timi tiang kan bia a chuak cang caah ṭi ṭihnung dirhmun ah an dir timi kha chim ka van duh i mah kong pehtlai CDF Hualngo ram ka ṭan hlei lo CNDF ka ṭan hlei lo thil sining kha ṭha tein mipi sinah ka langhter mi a si i a pawi ngaingai. An GSP nih kutke tlamtling ti lomi hna tenglak thong cu crime thil a si timi zong kha tuzing ah chim chih ka van duhmi a si mu. A si cu pahnihnak ah kan lut lai. India ralkap nih Tamu pengkomh mipi ralkap an kah hna i minung pahra an nunnak a liam timi thawng kan theih. India ralkap cu Assam Rifle pawl nih Tamu ralkap mipi lei ah ṭangmi ralkap an kah thah hna timi thawng kan theih i thil sining zeitindah a si timi a tanglei ka van zoh tuah lai. India Myanmar ramri Manipur ramkulh Chandel pengkomh New Samtal khua pawngah India ralkap Assam Rifle pawl nih May ni 14 ah khan Tamu pengkomh Phakapha ralkap pawl an kah hna i minung pahra an nunnak a liam ko. India ralkap le media cheukhat nih May ni 15 ni 16 ah an thanh. Hlathlaitu hna thawngpang peknak in India Manipur ramkulh Chandel pengkomh New Samtal khua pawngah hriamtlai phu pawl an luh An lu kong thawngpang theih a si caah Assam Rifle nih kahdohnak an tuah i minung pahra an thi. Cu pinah AK-47 meithal zun sarih, RPG zun khat, MA-4 tel meithal zun khat tel in meithal zun 13 le ziangkuan phun tam ngai zong an lak chih tiah India ralkap pawl Esther Mozo thawngzamnak nih an langhter. Tamu pengkomh Phapha he naihniam in a ummi thonglaknak hrampi pakhat nih cun India Manipur ramkulh chungah si loin India le Myanmar ramri Tamu peng Tisin khua pawng i a ummi Phakapha sakhan pakhat cu India ralkap Assam Rifle pawl nih luhhnawh in an kah. Minung pahra an nunnak a liam timi thawng cu a dikmi a si ko. Zeiruangah atu bantukin an kah hna ti cu kan thei kho rih lo. Ṭuanvo ngeitu hna nih India ralkap pawl sinah an nunnak liammi an nunnak a liammi mi hna ruak cu an hal hna i an vui cang hna tiah Maxima News ah an chim. Atu bantuk in an nunnak a liammi Phakapha ralkap hna cu NUG cozah hruainak tangah a ummi hriamtlai phu an si tiah Eastern Mojo thawngzamnak nih cun an langhter. Atu lio cu India cozah nih India le Myanmar ramri kul hram an thawk. Myanmar ramri an en i Myanmar ram chung i an kul ruangah mipi ralkap hna nih pehzulh in kul lo ding in an kham hna. Cucaah atu bantuk in India ralkap pawl nih an kah hna hi a si ko a si kho men tiah ral kong le lei kahdohnak kong thonghlattu hna nih an chim. I zeidah chim ka van duh ti ahcun atu a pawi ngaingai cang. India hi a buai thlak taktak. Atu Pakistan zong buai tu ah Kawl ralkap Kawl ralkap le a ṭangmi an si ti maw si hna kaa fiang lo. India cu Kawl ralkap a ṭantu cu an si ko. I chim ka van duhmi cu mah bantuk i dothlennak kan kal lio ah a kongkami le kan domi cu a pawi ngaingai. Thla tu cam ko hna usih. Myo Hlan tai do pah India he kan kap ahcun kan caah har taktakmi thil a si. I zei si poah ah mah kong he pehtlai India aa thlakmi le thil ṭhalo tuahmi hi ramdang lei cozah nih zeitindah action an lak ve lai i risk an lak ve lai timi cu ka thei lo. Thil sining hi a sang ngai i ṭih cu kan dirhmun cu ṭih a nung ngai timi ka chimchih ka van duh i zei si poah thlacam bawm ko hna seh. Hin tluk i buainak kan ngeih lio ah CNDF le Hualngo ram hna an rak buai ve timi thawngpang kan theih chim cu ngaihchia taktak khi si. Kanmah le kanmah unity le lungthin kan ngeih a herh lio ah buainak mah bantuk in hmun dang ka dang a chuahmi cu a pawi taktak timi kha van chim si ka duhmi a si. A si ahcun pathumnak ka lut hna lai. CDF Hakha nih sac pakhat an tlaih. A dang sac pahnih le palek pakhat zong hriamnam he CDF Hakha sinah an an i ap timi kha thawng kan theih. Thawngpang ṭha ngai kan theih. Thil sining zeitindah a si timi a tanglei ka van zoh tuan hna lai. Chinram Hakha peng chungah hrambunh in Pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hakha nih sac ralkap pakhat an tlaih pinah a dang sac ralkap pahnih le palek pakhat zong CDF Hakha sinah an i fonh ko. Chinland Defense Force Hakha nih nihin May ni 18 zan ah thawng an thanh. 2025 May ni 15 ah sac ralkap pakhat kan tlaih pinah May ni 15 le 17 ah khan Hakha khuapi um sac ralkap pahnih le Palek pakhat nih hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap rianṭuannak kan duh lo. Pau dothlennak ah kan i tel kan i tel ve lai tiah hriam he CDF Hakha sinah CDM an tuah. Hi bantuk in CDF Hakha sinah CDM i dothlennak a tuahmi hna cu lunglawm tein kan co in kan cohlan hna i phaisa kan pek hna pinah An huhimnak hmun ah an phak tiang ṭuanvo kan lak hna. Sac ralkap rianṭuannak do in Pau dothlennak ah CDM in tel a duhmi paoh cu CDF Hakha sinah pehtlaih khawh peng kan si. An huhimnak nan phak tiang ṭuanvo kan i lak hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih an thanhmi ah an langhter chih. A luancia May nikhat zan zong ah Hakha khuapi chungah civil thuammi aa chawkmi Mi ngiathlaitu sac ralkap kuttang palek pahnih cu CDF Hakha nih khua chungah kan tlaih hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in April 21 zong ah khan Hakha khuapi chungah hriamnam bochan in tualchung mi a ṭhipphai i hriamhram in tangka a haltu hna sac ralkap kuttang palek pahnih zong CDF Hakha nih an rak tlaih hna. Tualchung mi hna a phunphun in fana a petu sac ralkap chungtel paoh cu CDF Hakha nih dantatnak kan i pek hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih an rak thanh. Eka zawn hi zeidah chim ka van duh ti ahcun thawngpang ṭha ngai a si. CDF Hakha ah an umnak an control area ah sac ralhrang ai apmi le a pemi hi an tlawm ti lo. Pathian thawng zong a si. Hmailei ah mah bantuk thil tete um peng khawhnak ding caah thla zong cam hna usih law. Hakha in zeiti a dang ka ti lai timi ka thei lo. Asinain Hakha kal hlan ah sac ralhrang pakhat hnih te an phuan lengmang tikah hin lung a nuam ngai i tha a tho ngaingai tim zong kha va chim chih ka duhmi a si. A tanglei ah thawngdang a van um cu CDF Hakha sinah Kevang Zuan sakhan i a ummi sac pakhat hriamnam he aa fonh timi kan thei ṭhan. Thawngpang dang si maw? Atu nai ka van chimmi cu zahan zan ah cangmi si i atu ka van chim ṭhan cu nizan tini a cangmi si. Nizan tini a cangmi kha atu lawng thawngpang kan theih caah kha atu lawng ka van langhter khawhmi si caah khan a dang te ka van than lai. CDF Hakha sinah Kevazuan sakhan i a ummi sac pakhat hriamnam he aa fonh. Chinram Hakha peng chungah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Hakha sinah sac ralkap pakhat cu hriamnam he aa fonh ko. Kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia May ni 14 ah khan ni 14 ah Hakha le Thantlang karlak i a ummi Kevazuan sakhan i sac ralkap Kyaw Ye Aung kum 32 cu MA meithal zun khat kuanfang 220, enga luan pali le khuacheh bawm lungthum he CDF Hakha sinah a fawn tiah theih a si. Atu bantuk in hriamnam pawl he mizapi sinah a fawnmi sac ralkap pakhat cu CDF Hakha nih tangka laksawng an pek i a himnak hmun ah an thlah tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun an chim. A luancia May ni 11 zan zongah Hakha khuapi chungah civil thuam i aa chawkmi mi ngiathlaitu sac ralkap kuttang palek pahnih cu CDF Hakha nih khuachung ah an tlaih hna. April 21 zongah khan khuapi chungah hriamnam bochan in tualchung mi a ṭhipha i hramhram in tangka a latu sac ralkap palek pahnih zong CDF Hakha Hakha nih an rak tlaih hna. Tualchung mi hna phunphun in fahnak a petu sac ralkap chungtel pawl cu Hakha CDF, Hakha CDF nih dantatnak kan i pek hna lai tiah thawng an thanh. Hika zong chim ka van duh ṭhanmi cu sac ralkap an i fonh thluahmah i mipi caah thawngpang thei nuam a ngaimi lawngte a si. Zei si poah ah thlacamtu ṭang ko hna usih timi kha zong comment va pek chih ka duhmi a si. Pahnih tang a tanglei ka van lut ṭhan lai. CDM Mara sinah CDM tuah in hriam a tlaimi Salai Win Caw Caw nih ram le miphun caah a nunnak a pek timi kha thawngpang kan theih. Hi thawngpang theih nuam lo ngaimi pakhat kan theih tikah ngaihchia ngai a si. Mipi le mipi ca rianṭuan ding in hriam a tlaimi kan ralkap hna nunnak kahdohnak ah si loin damlo ruangah maw thil pakhat khat ruangah an nunnak a liam timi kan theih tikah ngaih a chia hringhran. Thil sining zeitindah si ti matang le ka van zoh tuah lai. Chinram Mara, Mara hmunram chungah hrambunh in Pau dothlennak ah biatak te a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDM Mara sinah CDM tuah in hriam a tlaimi Salai Win Ko Ko nih 2025 May ni 15 zan ah khan ram le miphun caah a nunnak a pek ko. Chinland Defense Force Mara nih nihin May ni 18 ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Pu She Min le Pi San San Thet hna i an fapa Salai Win Caw Caw pumpak number MR367 cu a liamcia 2023 September ni 18 ah khan Federal Democracy kan hmuh khawhnak ding caah tiin ram le miphun caah Lailengpi sac ralkap sakhan i in CDM tuahmi a si i ram le miphun venhim dingin 2024 August ni 15 ah CDM Mara rian a ṭuan. CDM Mara headquarter umnak hmunram chung i hmunhma thianfainak an tuah lio ah La U E khua le La U B khua karlak ah phungning loin a cawlcangmi pawl nih anmah an hmanmi bomb aa lamsual i 2025 May ni 15 zan suimilam 7 tluk ah khan a biakam bantuk tein ram le miphun caah a nunnak a pek tiah CDM Mara nih an langhter. Ram le miphun ca nunnak a petu Salai Win Caw Caw cu CDM Mara nih upatnak kan i pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan i ngaihchiatpi hna tiah Chinland Defense Force Mara nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Eka zawn an nunnak liammi kong he pehtlai in bom a lam sual ti kha si. Zei bantuk bom dah a lam ti ahcun AA le CB pawl an tar hmasa ko. Chinram ah amah hmun control area sac ralhrang an um ti lo. Zeicahdah bom an tar? Mindat zong amah tu bom an tar caah civil minung he ralkap he mipi ralkap he kebul le kutbul an tam cang. I a thim zong an tam cang. A si khawh ahcun kanmah le kanmah bom i tar le kanmah le kanmah i thah i nawnnak ding caah lampawng ah bom tar hna hi a ṭhami a si lo. Mah tu thil ṭhalo in kal tak hna cu ngol hna usih timi kha tuzing ah chimchih ka van duhmi a si. CDF Mara ka ṭan caah a si lo. Atu tiangah AA le CB nih CC control area ah bom an lam sual i an thi timi kan nan thei bal lai lo. A ruang cu CB lam ah CC nih bom an tar bal lo i AA lam ah bom an tar bal lo. A ruang cu Pau dothlen a kalpimi an si, Myo Aung Hlaing dotu an si an ti. Amah nih kan fuat zongah kanmah nih cu fuat ding an si lo, kan si lo timi ruahnak an ngei i bom zong an tar lo i amah kut in nunnak liam in um bal lo. Asinain AA le CB bawmtarmi in an nunnak a liammi an tlawm ti lo caah mah tu cu ngol hna seh law ṭhing hna usih timi kha tu chimchih ka van duh. Tutan nunnak an liam takmi chungkhar sahlaw caah thlacam bawm hna usih law an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih timi zong kha tuzing van chimchih ka duhmi a si. Okay, a donghnak ka lut hna lai. A donghnak cu zeidah a si ti ahcun TNLA le MNDA karlak ah Hmunram kong ah buainak a chuak ṭhan timi thawng kan theih. Hnabei dong maw kan si MNDAA le TNLA le AA le an no le pawl hi. Hmunram kong ah an buai peng ko. An buai peng ko. Thil sinak tang le kan van zoh kan zoh tuah hna lai. Shan ramkulh chaklei ah tang ralkap TNLA le Kokang ralkap MNDAA pawl karlak ah May ni 16 ah khan hmunram kong buainak a chuak tiah tualchung mi nih nizan May ni 17 ah an chim. A luancia May ni 16 ah khan MNDAA ralkap nih chawlehnak in i a hmanmi motor pakhat cu TNLA ralkap nih an tlaih. Kutkai khuapi i in MNDAA ralkap pawl cu motor pakhat in an ra i meithal an thlir len. TNLA ralkap pawl zong nih an kei ah an kham hna i meithal an thlir len ve. TNLA nih an motor an dirter hna i an dir duh lo. Kutkai khuapi chuahnak lei i a ummi Manbang khua pawngah amah le amah karlak ah buainak a chuak hi a si. Meithal puakke thawng tu cu kan thei lo tiah tualchung mi nih Voice of Myanmar ah an chim. Ṭang ralkap TNLA, Kokang ralkap MNDAA le Rakhan ralkap AA cu chaklei hriamtlai phu unau thum tiin min an bunh i 1027 operation zong voihnih tiang an rak kalpi cang hnuah MNDAA cu Taluk tawlrelpinak in sac ralkap he kahdohnak minsen an thuh a thutmi an si. A luancia April nikhat zinglei suimilam hleikhat le cheu tluk zongah khan Kutkai khuapi ah MNDAA ralkap pawl nih lihnin ruangah kokek hartongmi mipi hna bawmhnak ding caah tiin fund an kawl lio ah TNLA ralkap pawl nih an rak kham hna caah kamhning karlak i velnak a chuak i TNLA ralkap cheukhat nih hliamhma an tuar tiah a hmutu hna tualchung mi nih an rak chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in May ni 15 zong ah khan Kachin ralkap KIA Brigade 4 Tang Battalion 4 hmunram Mongmyo peng chung i a ummi KIA ralkap ralmal sac sakhan pahnih cu TNLA ralkap nih thazaang 300 hrawng in KIA ralkap ralhmai sakhan pahnih cu TNLA ralkap nih thazaang 300 hrawng in an luhhnawh hna caah kamhnih karlak buainak a chuak i KIA ralkap pathum nih hliamhma an tuar. Atu cu kamhnih hruaitu hna i tonnak an ngei i an dai deuh cang tiah tualchung mi hna sinin theih a si. A luancia April thla in May ni hra tiang Kachin ralkap KIA, Shan State Progress Party, SSPP le chaklei hriamtlai phu unau thum hna cu mahte khuakhan lairelnak nawl an hmuhnak Wah hmunram chungah hmunram kong le kahdohnak kong he pehtlai in ceihmainak a ngei tiah KIA thong he naihniam in a ummi nih an chim. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun chaklei ah ram kong ramri kong ah le ram kong ah buainak a sermi cu MNDAA, TNLA an si. KIA he zong buainak an ser. Atu anmah le mah karlak zong buainak um hoi cang. AA he ṭangṭi phu an si. AA he ṭangṭi phu phu hi buainak saram lawng te an si. Chinram ah siseh, Kawlram ah siseh, thlanglei tlangcung hriamtlai phu dang an umnak hmunhma ah siseh. Nizak ngai an si. Min Aung Hlaing kan do an ti i Min Aung Hlaing do pah, mipi ralkap an buaipi, mipi an thah pah hna, mipi an tlaih pah hna. Anmah unau a simi le a simi zong an buai cang tuah. Zeiruang dah buainak cu hakkau tuk ruangah a si. Kan Chinram zong ah zanzan thil cangmi nan theih. Three alliance ti alliance ti si loin four alliance an si cang ko caah khan A he ṭangṭimi cu MNDAA he an ṭangṭi i A he ṭangṭimi cu TNLA he zong an ṭangṭi. I chim duhmi cu Ram ram le miphun caah dah ral kan do silole kanmah hlawknak ca hlawknak ca dah ral kan do timi tuktan caan a cu ngai cang. Ngezak ngangai kan si timi kha tuzing chim chih ka vun duh. Okay, tuzing kan ruah khom cuma vil siseh law, thawngpang thar tu chun ummi zan le than kho tu kan zuam ṭhan te lai. God bless you all up here.